tamala pea sa ia pea lese fulu ai o mea ua alanga mai ia fo i mai fa alongo mava ai o saulinga ia mai ana mua yo ta matua Bahia o asoneo lena ta angasa ta fono no ia faule va alongo ia malileo mai ileleo mai ilunga ia sa uni le au Bahia mo fainga ta Haleluya, haleluya. Ia le tole ne vaenga o le fiafi. Ia e fatalo famo folo fatu le ne fiafi pa ia maulunga fo se tatu ainga. Ia pa anga masani o le tatu kulupo Kingdom TV. Ia malo le soifo maua malo fo ile langi mama. Ia le fa wina le tatu por kalame masani ave fua o le fatu tua. Tatonu ia la tatu talo ia amatadia le tatu por kalame. Ia ona tua turula ia le uso le nefiafi ia e fai tu se fatalo fo i le nevaenga o le fiafi tato uifo matalo mato faftaire tuoro mato tama mato mai fo i le nefiafi fa wa wina la por kalami o le avifu o le fatu tua tatalo le fio la fo se upo la mato tala ina le nefiafi fa manato ma fa i lo fo i mea sa fa pe ono so e le nevaiaso talo tama ya ru mana la upo le nefiafi ia faola ina se nganga fa pe lava ona le lo pe le la lo langi le tulu matu tama o ai fo ye o la fai matu mo la to fili matu te talo le ne fia fitama fa manuia atu ya te la to
talo le tolo matou tama ya mai au matou faia senga luenga on matou fa pela ia le o matou lava au na le nga le tolo matou tama matou talo le ala tulo swafu pele Yesu Keriso lo matou li imalo matou faola amen amen ya aleluia vi ia le tolo le vaenga le fiafi o te vai ia uma sui o le matou va se tolu le ne vaenga le fiafi o falofa fatalo fatu ai le pa ia maulunga se tatu ainga mai lava tupu mai ia se o lava se o pito la titi fa piona fa fonfonga mai mo mai le nefia ma lo le soi fo maua ma lo le langi mama ia ole fa wa winalo tato por kalami ole ave fua ole fa tua ma tote o falofa fatalo fatu le nefia fe lava se ta fole ni la lo langi o lo fa piona fa flongolongo mai fa fonfonga mai fatalo fatu le fua fa tua ia te ole nefia so se sa mo lava fe lava se tuni manu fa le ni la langi o lo e mafuta ma e mai mo mai le ne por kalami ya o folo fam fatalo fa tu le swafa manu malo Yesu Keriso le swafa lava le tasi mfayon tato to fe loai fai fo yon tato to mafuta ya wale fa wa wino le tato por kalami ya ele fanga lo ina fo le fatalo fa mo lava le ngang pa ia le ne fiafi ro au filo le menei ya malo faftai le mafuta mai fatalo fa fo ile sunga le fatonu ole tato kolopo Kingdom TV ya malo le soi fo maua malo fo ile langi mama le sunga le fa fengainga me se fo ile fa le tua ya male no fo yalo talo fatu ya te o rua le niva no le fiafi malo le on sai malo fo ile fa malo si fe au le tua male ngaluenga le tua fatalo fo I fa fe au mo la tu fa tua I au na tofia le tua ia fa peona fa longo mai le nivainga o le fiafi ma lo le soifo maua ma lo le langi mama fa talo fo ita mama tina matu tonu so se fo fe lava le neila lo langi o lo fa longo mai se ta mama se tina matua fa talo fa tu ia te o to le ne fiafi le fanga loina fo fa talo fa ia I so se pa anga lava le tino Keriso fa peona fa longo mai le ne fiafi ma lo le soifo ma lo le langi mama fatalo fo I pokalame I sunga au na le to mai a to la to pokalame le sunga ya nai pasta nai me se fo I le uso ya ulale ya po le sunga fo I le faya onga ya male so atau ya so alo I fatalo fatu malo la valnga lue malo fo I fa malo sitala ina le upo le tua ya ole ne la va ngola fiaf ora tua tu le va no la uso ni ya fa se la fatalo ya nga kakau ang fakalo ya au fo ile fa me fa mango ya le tua le ne va ngola fiaf la sunga le dawa aleluya ya fi re nga o fo lo fo fatalo fa tu ne ya fiafi ya I tupu mai e fo yo so tato wa tu nu o mfaiona ma o mai nei ala leo fatalo fa ya ti o I swafa manu malo Yesu Keriso ya ole swafa lava le wa fa ye ona tatu toi mau le nei ya fiafi matango fi ya vi ia le ri fatalo fa to ila le e sunga I fa fa nga fe lava se tafa le nei lo langi o fa pe na ona fa fale le malu ona ole tala ino le finga ngalo o Yesu Keriso fatalo fa tu ya te o le swafa manu malo Yesu Keriso ya fatalo fa fo I tamama tina ma tutua se tato watunu ya ai mese fo I ole au talavo Hallelujah to le fatalo fo I au talavo ya malo lavale on sa o le nei tau mo le nei sa valinga tato te sa vali se o le sa valinga fa mai Paulo le tato te sa vali I le ala ai tan no inga e tanu e nare o sa tanu e na fa par ai tato wo e fa pena una tato sa ili le malo le tu ala nga mai tala tu spaia ya tato mo isa ili le malo le tu ya manu la tala mai amen e ne fiafi ya fatalo fa to fo I to tono se mato e karisia ya le su le sunga fa nga mal fa tua ya o ya mesio ti a kono male lava lo le mato e karisia ya o mo fa na mai bo me ne fiafi ya fatalo fa to fo I nisi wa lunga o le tato
live ne fiafi ia fa manuia telele tu fa talo fa to ila le uso ya solo fua Ioane ia le uso ya sue ia ma lo lava le soifua manuia fa talo fa fo se tina le mata mai sa mo na vi umam ia vai le talo ina ia fa pena una fa malusia ia se tamu ia ele tala ino le finga ngalo le tu wa le ai o tota ele mo fai ona ma losi foi au nanga ia ole ave fu o fa tu ia fatalo fa fo i se mato ainga ia le fuwa mai mo mai nefiafi ia fatalo fa tu ia te oto ia ile suafa manu malo Yesu Kristo ia suafa lava le fai una to mai nefiafi e fa pena ona longo ma tau fo ia te oile matau tia o le tu ia paule o se fa popo ia ile fa ta lo fo ne fiafi ia ai la fo atu nai tu pai ia ia le Haleluya. Tai mo le wa le fiafi po mo fo ia na si lui ngama fa tai le tu le ne fiafi o to mo fo le nei fo ia wa no ta ua ta tu yo mai fu ta tu te fa so ina le upo le tua ia o mo le te ko fa ta tele la sunga ta fu ia me se fu la sunga la o tiuna ia mo le fa ta lo fa mata mo fi fu le ia ia to fa popo atu fo i se fa malosi le ia fiafi ile suafa man malolo tato wari o Yesu Kristo ia fa ta lo fa to ai fo I au na fo ia le atua sa tau wasuina fo ile ipu vai o le ola ile nei aso I so se fata fai tau langa ia fata lo fatu ai fo I se o tatu watu nu upele o Samoa se a mata mai lava I ta mama tutua tina matutua ia mai se fo o se o tatu fai ngā malo Samoa ia matso se tai lava se tatu watu nu o Samoa e fata lo fatu le suafa manu malo lo tatu wali o Yesu Kristo le nei fiafi ia fata lo fatu fo I le nei fiafi na yo tatu a inga fo I maua mai fo I le tatu live ia fata lo fatu ia te le suafa manu malo lo tatu wali o Yesu Kristo ia fata lo fatu ai fo I le fale tua fo I le sunga le wao ia valasi tuna ia me se si matu a inga le te ai atu ai le fo a wai mai dunga le live amen yeah, before we start our program tonight, wherever you watching from this live, yeah, I would like to invite you in the name of our Lord Jesus Christ. yes We coming here to share the word of God with you. So bless your heart wherever you watching from, whatever country you are. We try our best to explain in two languages our share tonight to make you guys understand. Yeah, faftai lava. amen Haleluya. Ia le tua malo lava I lo sunga fo I le vai ngola fiaf. Pangaloina fo fata lo fai le sunga le fafenga ngai ya tito. Le vai tu le mafuta mai le nefia. Malo lava le soi fo mau malo fo langi mai lo sunga le. Wa fa mena nai o le fai fiau sinia. Ia fatalo fatu lo sunga le fai fiau sinia. Ia ile ne vai ngola fiaf fatalo fatu fo se matu ainga le mafuta mai fo I ia ile ne vai ngola fiaf malo le soi fo malo fo I langi mama. Ia ile pa I o lo tato tunu e a mai le asusa. Ya mai le upo le tua le ne vai nga ile ne fo ia sa. E se le matango fie ia ole ne fo ia society tonu fo I ole sauninga fo I se mato fo I e kalesia mato te ulu fale loa ia la ngona loa le mamalu le tua to tonu me lo fa pe ona fai evi inga ma fa fo I le taulanga fa tai le tua ma lo fo ila I se o tato atunu ia a fai nganga e alu le lotu le nea so sa vi ia le tua a fai fo nganga e kuka nea sa vi ia le tua o mele le uma lava me a fa tai o e kuka ma e pese ni pese fa le nganga vatalo vatu le sunga le fai aunga le vai tu ma futa mai le sunga ia ulale ia male au va mai la loi Wellington de wa fa martoina fa mai fiu
e sili ya Wellington. Oh. Ole la u. Ole la u. Atala batu la suma. Ole mo le fa ingo ele la mo. Se ole maunga o kerusu. Le que vai lá mica sunga fa ya o le ingoa o fa pe o fa ingoa ile ya vi ya le to fa lo le ma lo le ngal lue ya ila sunga fo I male ava mai la lo Wellington ya ile so atau ke riso le to mai atuni ma lo lava fa malusi ma lo fo ile le lo ile la lo fa ile to mo no fina ngalo ya o le fa wa wino lo tato por kala mele nefia ave fua o le fa to to le na tato tala no le vai aso sa teni I tato tala no ile fion pa ia le to ale ne la vai aso le o tato tanga ia le fo to tanga mai o le ngalu wenga le valu fa upo los fu maleno se fa ngata me de tolus fu maliva se o tato tilo po le ase fa manatu fo ia le upo le tua mo I tato ile nei fo vai aso tato sa valia fa mai le lu tala o le nei am ta upu o le mta upu le ngalu wenga fa mai o le fasara la wina o le kalesia sa Jerusalem. Amen. Alleluia. Tato I loa lei ama tato ma tato mautino. O Jerusalem o le nuu pa ia. O le nuu le o le tato li. A se o tato tiro la to tonu o le tusini. Po le ase fe au o lo fa peonu ta ua mai le nea fiafi mo oe mau. E ta iala e fo ile nei vai aso. Le la mato fai tau ina atu le fai upa luas fuma leonu. Ona lafu atu lola iele ya tupa e tatala alo iele sa to tu sile ne wa inga la fia viele to fa mai vai upa lo suma lo fa mai o fa mai fo ile angelu ale li ya Filipo o fa pe mai ina tuia ina alu ile tu itonga ile ala e alu ifo mai Jerusalem mai kasa o le mea o tu fualea ai va ile manga ia ole fai upu mo talo fatu se mato tinaya taula papa me se fo ile fionga ya misa ya le uma futa mai le nevango la fiaf kelo relax share tato por kalame au mai sau komini fai sau ipu kofe po sau ipu koko o ngai falongolongo mai la ia le tala ino le upo le tua mai faso ino le upo le tua ya la sunga tupai haleluya ya o tai mo le vanoa le nei fiafi Amen. Mana ia ho ia le tusi le anga luenga e pat piona sa no ho lau sunga ta e fu tu sai ma le tala o le tusi le anga luenga o mai o le fa sala la wino le kalesia sa Jerusalem ai ka ku ke yo o ku le maka u le fia tala no ile nei fiasi o le tusi le anga luenga o le fa wa mai ai ia le tusinga ale fo mai le o luka haleluya kusinga ia le fa wa mai ele tusi ale fo mai le o luka Amen. Pe ona tato si la fia o le manga ia o le tusi le anga luenga ile maka upuleva ai le yo o ia le kalangoa I ile autu o le mato pol kalambe le ia fiafi e ala le tala noanga ale e unuka ma le au na le atu o Filipo o le manga ia yo I le amakanga ko le kusi o mai nga o le kaimi wa umanga wa maliu ia se tasire au na o Stefano o mai nga wa maliu se ke fango I le anga ele ifa apea nga poloka I ia le au nanga le au so haleluya o mai sa lato fa wa wina le au nanga ma o tua ile tala inga I le tule o Samaria Amen. le langa kusa ole apostolo le o Filipo yo se tasi fo ile o so o sa muli lo tato wali fa ola o yai ilana fa misiona ile tolu tau sanga fa mai wa ola le ngaluenga I Samaria wa alu le kala inga Filipo wo akele ka ngaka wali liwa I ile tala inga a Filipo I Samaria ai pamai sa ia fo ia le tangata to atasi ile tule o Samaria sa fai ma fa ala lave ile tala inga Filipo aka ko fai ka wange le sa mai lalo le fai po valu nga ilalo o le tangata ngoi a Simona
kusa o mai ora ka ngaka lea e ngake faia fo renga luenga le pe o nga faia le au so a ai o longa lave o le tangata lea o anga vai fa kaula i kusa o mai ora tangata e fai vai fa taula i tu e ngake le ngake polo kala me inga i kau fa se inga o mafo fa o tangata i ai pe ka yangi ele tu ua ile mana o le atuana ave i au na le o Filipo mai sa fa au ai Filipo ia le au nanga ma kele tangata na liliu o la mentu na lu liliu toi fo i male au nga le o Simona a o lona o mai nga wa umanga nga fe au Filipo ia pe teru mai Yohane o mai nga mai la ia pe teru mai Yohane wo fai ia le kakalo i Samaria ma fa mau tu win na tangata ni ia haleluya haleluya ai kasi ale mea nga vesili ia le tangata le o Simona ia fa mai pe ma fai ona avatu le tupe e totongi ia pe teru mai Yohane ai au mai ia le mea lofa ia la ia la ua se yo nga fai ia me ia wo fai Yohane ma pe teru ia haleluya ai le ifa pe na fa me ka la pe keru me ta la pe teru ile fa sa ungo le tusida fa me ka la pe teru ia Ua fai atu pe teru ia. ma yolene ia e salamo ia i o leanga ma fa tonga atu ile atu pe ma fai ona fa mangalo ina o manatu malo lotu haleluya keilo ele kai onga fa wa wina ele atu sembia pe ai lo ele atu ele o ile nganga ya tatu haleluya le ala kuso ile nga fa yer kala pe teru ile onga le Simona alo bala aulia atu pe fa mangalo ele atu ile o melo o wa avea o matangata o ona ile haleluya onga wa e ai sima le me ile ka kawonga e ai sima i ole ale mele ai sia ia pe teruma ole nganga pa ia haleluya ngaka ko wo mai rola ia le ile ka ko mata upole ne ya fiafi pe ole aunga na male fa moe ole tato tala no ele ne ya fiafi e ala ile tala noanga ale apostolo Filipo male eunuka o mai ole eunuka le wo fo i mai Jerusalem kuso wo fo i mai le tangata le mai Jerusalem wo umau nga alue kakalo ma alue failanga kaulanga Jerusalem ale o Filipo ma Yohane ma Petru ole ako e fo i Jerusalem haleluya kuso ola ko ia sa i Samaria le ole ato e fo i Jerusalem ai fa mai nga fa ali ele angelu ole atua ia Filipo fa mai ia e alu ile tuitonga e ala atu mai fo mai Jerusalem mai kasa ole mea wa tu ufua lea haleluya ia aka ule mea lea nga fa ali ele angelu ia Filipo i ole ko afan mea lea ele ingi ka ngaka ngofo haleluya ele ise tangata no fo ia ole manga ia la le amainga i ele fai upule dos furma le ono ole amatanga ole tala tano wanga a Filipo male eunuka ole tangata e follow le ta inga le nganga pa ia haleluya ole ka ngaka e usi ta ile atua ole ka ngaka e fa alongo ile nganga usanga nga fa alongo nganga musu inga le angelo Filipo i ku ulo Filipo ia Petru ma Yohane ai alu lo Filipo i amen ele ifa pe nga alu Filipo ola nga ke lo se me okupu haleluya usanga umanga musu inga ele angelo Filipo i e alu ile ala le ko e musu ele angelo ia Filipo so aku alu kamo aku ma so atu i le eunuka nga fa kau ia langa kus o ole manga ia la le na ole amatanga lo mata upule usanga alu aku Filipo nga kere oiloa po la le mbele ole atupui haleluya ole tangata le eunuka le i ole ka ka ukuso ole ka ngaka le fa mai
o le kangaka kausi o loa ale kupu o Ethiopia i fuma o le kangaka le ngake pu lea ia o loa ale tupu fafine lea i haleluya o ka nake ele ngo le tupu finge a o le nga alu Jerusalem mai tatalu sawa i roma le kusila i saia haleluya longo winga e yeile ko inga tangata le nga yeile e unuka i o le kangaka fe alele nga alu ka kalo malele malama o Jerusalem le me nga alu ia haleluya nga ia sau fo i male kusila ia a ka fai kawenge i nga sau fo le unuka male kus e nga kele malama le kusile o le na te fai tawina ai nga kele o malama ia e ese fo ia wala e fai ele atua e ese fo ia wala e fai ele atua e abatu ele ola i listangata haleluya e ese fo ia wala e fai ele atua e abatu ele ola i listangata usa o le nga sau le unuka malekusi a Isaia sau fai kau i le ala e le malama haleluya sau ro Filipo fesili aku i sau ro male au ona ale atua lo Filipo po le so o le Filipo fesili atu le au ona o e malama e ile na me te fai tawina haleluya e fa merikala ale unuka i le e fa fe feo no malama pe ale i sisi na te fa malama ina ya te e fa fe feo ngo haleluya usa o le fai kau pongisa longa winga nga ia Jerusalem i le alunga Jerusalem fo i mai ele ai masasinga Jerusalem nga fa malama i le unuka le ia le tala e winga i le tusile i le tala e winga i le kusira e dia haleluya ai peka yangi wa awala mai ele atua ia Filipo e sau e alu ko e continue i langa assignment usa e sau e alu e koe wha wawa i le kala inga e sau e alu e kala e le ifa penga ke a Filipo po le ale mea e peto atasi a le tangata ai wha aola inga e sili ato na oli nge vole la haleluya amen e pe yo se tau ta langa le na le tato mata upu i le nei afiafi e wha ailo to i fo i le mafu anga o le tala noanga a Filipo male e unuka e tu sai male tato por kalambe le nei afiafi mo lo fa lofa tai alo le faso i ele tu ese le matango fio le mere wo pa ele sunga le ya tu pa i le nei afiafi la sunga le dia a tu se si tu foi ngale a tato tilo ia le malanga le nuka le ngafo i mai Jerusalem ma Filipo le la ku ya lutonu Jerusalem longo winga ka kilo le melen sau no ai tu pa ile nei vai ngula fi mai e fa peso nga fa u talaina fa peso na sa fa u talaina fa mai ia e lo ala u mianga e fai haleluya ia e lo ala u mianga e fai a ko male o langa le ka ko ke o lai male o langa le ka ko ia ile nei vai ta o lo ko akele yo ka ngaka pe ia la le e nuka le e fai kau le malama ia mama miela e o le malama ia e o pongisa ia be aku mal vai tau le tatou te ola ai matatou ia fo ile nei vai tak ko kelo ka ko kerisiano o le ka ko ke o fai kau pongisa ia ifia i ko kongo le fa o tanga o le atua ai vai le manga ia o le sau ka malo Filip le la sau Filipo lo o monga nga feta la ile angelu ya Filipo po o mo foi nga faila ngedu ya Filipo inatu la ia ma ufa pe mai inatu ia ina alu ia ile tu itonga ile ala e alu ifo mai Jerusalem ikasa o le mea o tu fu ale vai nga fa ahali le angelu ya Filipo inga ia kamia kule ikonga ia la fe kawi male ngukale o nga la sau le malama le ngukale sau mai o Jerusalem ala la ko Filipo o lo umonga fa malama ila angelu le tu amen pe nga vai ia fai ia e malama ila umele fai ia ka ko malama ka ko mele fai de vai tau nei o le ka ko mele fai vai tau ngi o le tala ina le fe au le tua po le tala ina le upu le tua eles ka ngaka la sau ko kongo le fa o le tanga eles ka ngaka la sau ko kongo o le melia la sau pong sa ia oi
Vai o i so ase me malu mai e uma ko ia ole manga ia ia le ka ko ko kongo le fa ole tanga ole manga ia ia ka ko ko kongo le kalesia alo ka ko mala malama ile afiong pa ia le tua Amen. amen ese le matango fie i ole tatala ina le tuse le sunga ya tu pa ile ne vai ngole fie o se toi fa fangu le mo tato o se toi tau longo le mo e ma u ile ne fiafi wa vai mai o pe mo vai ku le ke mo sole ko ke le ka ko le o le o pong sa ko ngui o ile ska ngaka kwa sau ngeia ele ska kwa toi ngeia kwa kongole kalesia le ai la ko pe yo ka ngale wa le vanga fa ngai kongole kalesia Hallelujah. le malama kula fongo le malama i ka yalla le kalesia le malama i le me fai kongole kalesia ai pe yo ka ngale wa le vanga loku ko kongole kalesia awange e pe yo le nuka awange yo ka ko pe yo le nuka ea kako wole malama ya so se mea fa mai le faia o ngai na le upole tro se tasifo yo apostolo i to tonu pe fo sa o fa longo e fo so se mea fo lo va ke ai alu ngela fa ka me le tv se tulo ai alu nge ke fa ka me le tv fa ka inga le va e sauro mal tv le ko mo le pusa ka ko sambo ngale ka kala le tv wa aipo a mele manga o mie fapi ai keloi o lo ia le menu o le TV iko kongo le pusa le TV e ka kawanga e folo ile instruction live mai le TV e ka kawanga e alu ai e ka kawanga e folo ai wa nga se share fapi inga pa le TV le anga ia fa pe mai lo la ia ai mafi kele ka ko tamba e kelen ka ko ngale mai ya ka kala le pusa si i mai fa for TV va kula ia mo vai o TV e fa ku o TV ia vil ai ala ngalo nga fai kaule pepa le ko kong le step mo e kawong ka ko wo ai e fa pe nga foi la le fa ka le mele mai le nuka o la ngalu le nuka la nga sau le nuka mai o mai fia mai Jerusalem la sau le makwa i sa o lo le ngangwa le si sa o lo le ngangwa le sko ngangal maton wa va kwa lus kam lo sa le ile la sa male nuka ale sa le fetau mal tangata le tua o le tangata la le tua le o tam fai to help le o kam fai ko fa malama le nuka le mea le kupu le mea le kupu fai o ele kwa e su tonu le kwa e adu ko kongo se ekalesia ke lo la kala ki o fa longo i le nga mo mai ki o Hallelujah. Fai fo i o ngai ke laku ngalo laku e fa longo lo kala iska ngaka ko kongo le kale se fa mai o fai fe aule o fa le kua le ke lo la kala ki e o solo la ia le ia va pia o ia i ke lo la kala ke au ke fa longo kala ole upole tu le nefia ole kako ole ko fa mangaku mai kako ia kako malama i kako mele fai kongo fa o tanga ia e malama ile upo le tua ai o kako o pung sa ia haleluya viele tua fa mai na le fai upo e luas fuma fitu ona tule o ia ilunga wa fa uta foi ole tangata Ethiopia ole enuka ole au na sili akan naki le tupu fa fine o Ethiopia le na tausi ana o lo malava na watu o ia i Jerusalem e tapua ia e vai lá le sa ngo kupa ile tupu fine le o le tupu fine le o le au na la le tupu fine le oi o le enuka le haleluya viele to sunga le dia wa malore fa sore ne ya fefi ma na ia me o ia ile lo fa so ia le tatala ina fo yo re tatou tusi ia ile ne ia fefi tal tonu le loto mal fa boy moia mal ma ngai ia fa mai le ko fia pa ia ile me mul ia re tusi mai le tala tusi pa ia au fa pe na una ta la irta malo se ke fa
Maretana tuspa ia e na matua i lili vau le au forsei. Matangata nuu o le atua ia te. Hallelujah. Mangkuor kakaro se ke fangor kakare nga fa makala nga luenga a pole amo e o mai ia musi. Hallelujah. Ito tonu o Israel. Mana tua fasalanga a Israelu o le fetongi o tangata i maape a maua to lae sal. A le tula fono le nu o Roma e faasa tauro le tangata pe a maua to lae faise mea lea. Hallelujah. Mai lan kala kuspa ia inga wa iloa e ka ngaka se ke fango wa maka unga alo e kala. Ai fai mai wa fei kai. Mai wa laku a ver ka mano se ke fango. Wa ku lei ku ara au pa. Hallelujah. Hallelujah. E ku lei la ka mano se ke fango ku au pa. Alai ku ka mano saulu. Mai o ia sa ka ofu i la wali ia la ka ngofi fa o le oti ia se ke fango. Amen. Lai kuku ka maro po. O ia le sia. Ele ilo e Paulo le vala au ina le vala au ia ele tua temila. Hallelujah. Hallelujah. O le manga ia foi o le alu Paulo le alu. Le alu ka malo saulu. Ngalu e fa pe nga un kilo ma chesta ilo nga pe fa pe I foi lo nga ia au nga pe ha o le tembe fili wa ia ele tua. Ai le ia se ma fa o Paulo. O saulu e fili wa. Famele kala kuspa io ia nga fai mamori mak a o ia fo yor ka ofi of fai mai yor leo ito tonu o le nu ule famele wa umaku ka maro se ke fam ai ku lai mai ro ka maro Filip o le manga ia le avenga e le tu o longa fu ai to tonu o le nu ule. Hallelujah. Nga umma ku se ke fango ava aila le fa sawa inga e kalesia i Jerusalem fa inga ka maro Paulo merkara kuspa ia halu le fale wa koso mai kange maka finge maka koso fale pui ai fa mai kara kuspa ia inga wa fa longo o lai ka la ia ka malo Filipo le malo le tua ma Yesu Keriso. Afa Amerika la kuspa ia o le keminga fo I mai ka malo Paulo o ka malo Filipo. Ai sa o la sa fa ia ku ka mare e nu ka le lungo fo. E mai fo I mai ia Paulo ia Filipo. O la sa fai le nu ka le lungo fo. O la fai tau e ia le tusia ka maro Isa. Amen. Hallelujah. Man kule ngule o Ethiopia. O le ngule la sa o le kusia a Sefanaia. O le ngule nga fa sala inga ele tua. Ma fa fango uma ele kua ia mea ola uma le ngule. E o I tangata na matua I alu ya ile to sa o le tua aisea langa ua le fa alongo le nu I le tua. Hallelujah. Mai le fekala inga le kua nga ke fa matia lava mea e o I mea o le sami. Ele aise mea ko e ola e fa pe nga unga kausi e ile soifu o le tangata. Amen. Le ala e sa urka malo Filipo. E saulo la ia ile le nuka. Fa me wa ia ko Paulo. Ia I Filipo. O la sa fa I mai rungo mo fo fa ka vale. Ka mo e akulo. Ke lo me lima ngo pu e mai kala. O le mo. O le fa longo. Hallelujah. O le fa longo tamalo Paulo. O kamalo o Filipo. Nga mafua I nga
o ngā langona ia le musu ina o lo tangata e le anganga o paia. O le mea longa lua, o le usita i o le au auna. Fai mai natu ua ia i Samaria. Ai halu. Hallelujah. Ai halu i le ala, fai mai ala e ui atu i Usalema. I kasa e kau i Usalema. Ke lo ala mangai ale au nanga i le atua pe atatoa. Usi tai i le leo ma le siu fofonga le atua. Ne ile tembe wala au ile atua i tangata. Ke ia le wala au le atua, lenga wala au ka malo yonga. Pa mele kala nga uska i ka malo yonga. Ai i alu le mea nga fungi nga alo le atua e alu ye. Pa mai nga faa longo ka malo yonga. Ai le fia alu le mea nga manga o le atua e alu e fai. Au le maa ngai o le au na leo Filipo. Fa mai nga alua ai sea male lilo i mangako ka malo Filipo. Mo le vanga ia ile atua i ore e nuka le. Sila fia ele atua. La ia ile mea lai manga o le atua le e nuka le. La fo ia ile mea lai manga o le e nuta e fape nga onga. Malama. Hallelujah. Ma so se tangata e fai tau i se tusi. E fai tau mato e fai tau. Ai sea, langa e manga o mia le malama. Pamela kala kuspaya la kula kumaro. La fai kau ele. E nuka le tusi fai tau o kumaro i sei. O le manga i o le kala. Ele pepelo le nuka e a Filipo. Hallelujah. Ele va penga fa ya kura Filipo ya ile nuka va mele kwa alu menga ya alu. O lo ke mana malama le fai tau inga o le tusi. Ale mangai o le fesilia tole au na le atua. Haleluya po malama fa mai le kala le nuka haleluya. Ua ngakele o malama ile kele o kuskusinga ka maro i sai. Nanga fa pe ngara soifuanga le ka ko ke ai. Pole are au na tatou te au na ai. Tatou te mana au mia le malama ai se alanga o le malama e mafai ai ona e fai ai le ngaluenga le atua. Hallelujah. Hallelujah. Ia le atua. Ile ai masesi me e mafai ona fai pe atatou le malama ile afionga le atua. Ai ore au nga o le malama. Ke lo e so se me ke aluoi. E ke lo le mea le musu ina ile atua ia te oi. Pamela kala kuspa ia inga ua uma fa malama ka malo Filipo ia e nuka le. Ile tusia i sei. O i foina na papa tiso ile i nuka le. Hallelujah. Ia le atua. Hallelujah. Famena papa tiso ile nuka. Ole ma nai ole tala fa mai na sala mo ile nuka. E tanga tātou e whapena e ei taimi tātou te fia malama. Ai tātou te le mana o mia le stangata sau wha malama ia te oi. Ai se alanga wa e tu mau au e te mawhaia me hauma. Hallelujah. Ei foi le taimi e whapena ona fe se a e ila ngona mamamanatu. Ona o le tau wha malama ina o le fionga le atua. A o le tala le fionga le atua. Auanga i fi ngau. Leanga so se au na e tu lai le upu o le atua. E le o se kusi kombi la unga ina tonu o le kalesio. Le ai o le finga ngalo o le atua. O le ala la unga te wharongo i le asosa, ma le asosa, ka lia o le upu mo o whetalai ai le atua e te tonu o le eka alesia. Mane maa ngai ai o le alua.
Amai la ia kala kuspa ia inga ua whalongo ia pe kelu mo yo. Ua kele le Samaria ua karia inga. Man kua le ngu leo Samaria. O le ngu e piko sili unga leanga. Hallelujah. O kama ia. Tole, kulo ua le afi kama ia makua ngā o ia. Amen. Hallelujah. O le makua i leanga o ka ngaka Samaria. Ale me mo fai le Samaria inga ua sau ia ka ngaka sau le au na pasi mo ka ngaka ora ka kia le. Ai fa mai ua sau le Samaria ua ko fusi o na manua. Ma ave i le fale tani malo ma tausi. Mai le ke le ia le o le va venga po le fai loa ina. Langa so se ngu e kele kanga ka kau fa le karikong e hei kanga ka karikong una to tonu o nu so se ngua ko kele fo ye fa le karikong u le finga ngalo le tu e hei ya kanga ka karikong pe kasi pe lua a inga e karikong u kongo le nu le Haleluya. me fo nga sa wore a ngelu ya apole afu mai kala kuspo ya ngapo moli apole abo a ngelu i so komba makol mol ale anu mela nga ka maka kau e apole ambo langa lei kanga kau le tu ko kongu yo lo le lei apole ambo lei lo ka malanga fa amen. Hallelujah. Ame inga wo falong o le kemila nga ka la yer ka malo le o Filipo me nga ko kele ka ngau mai wo pulu ngau ka ile malo le tua ina wa ha wina ka malo Filipo ai ina wa va ai Filipo o fa longo vo Filipo e ka ngakai e fai tonga fiti fa taula itu to tonu ile nu ule. Haleluya. Hallelujah. Fa mai nga ke fai fo iva venga ken e fa mai la vo levola nga fire ka nga kare va venga I kongoringu. Praise the Lord. Mai vo leva nga fire ka nga kare va venga I kongoringu. O nga ole ma losio longa fai tonga fiti fa taula itu to tonu Samaria. Mai vo ko kele foi ka nga ka karikong wo. Ai longa lavela ka nga kare. E malo lo ese pipili pe le pupula ese tawaso. Awa venga foi nga eso e a me masani. A família le kuspa ia inga ua kari komu kanga kai a Filipo. Onga ua wa kele va venga wa fire ka malo Filipo. Hallelujah. Pa me wa fa malo lo e Filipo ia kanga kai mai supa. Ke ro er ka ko aunga. Feo lolo me nga fire Yesu nga fire Filipo. Onga olea le lei o le fa longo. Au ma le fa maun. Au na ma le fa maun. Ape nga o ma u le afi le. Hallelujah. Pole ha le tatu. Pole ha le tele utem. Ai a tatu au na ma le fa maun. Kero e sau le mamalu o le atu. E o mai le mamalu o le atu ke fa longo winga I lo kingo. Ke fa longo winga I lo kumwa. Ke fa longo winga I o vai ke savali ngai ke savali runga le o fa manu yanga le atu. Haleluya. Ai mela e sidi nga fa le tonu o le manga ia. Fa me le kala kuspo ia nga kalia. Wa kare kongu foi ka nga lo Simon. Inga ua va ai Simon nga wa kele va venga wa fire ka malo Filipo. Anga fire Filipo. Ia va venga. E fa me le kala kuspo ia.
wa whaalongo ia pe keru mai o mairo i Samaria i ngā wako kele kanga ka Samaria e taria le upu po le awhionga le atu o ngā kala inga Filipo Amen. o ta pe ngā ka ko ngā ruenga le whai o le tala inga o le awhionga le atu ke rola o le mea ngā whai e le wari ia i o angin pe keru ma mei e ua umaunga mei o laipa pa kiso e kamaro Filipo makalai ia ai o le mea ngā tatalo i au na i po apostolo ia ngā kakalo ia maua le anganga pa ia Hallelujah. maua lo le anganga pa ia pai mai ua wa ai a kuro wari ia mai ua ai a kuro le kamaro Simonga o lai whai o ngā wako wa ai a Simonga whai e ngā rima apostolo i rungo tangata kangi e kuro mar kamaro mai e ia ke ia desi pule ngā ke mwhai e o ngā wha amalo los ngā ka inga ia maua se ia maua le ngā ngā pai ai ronga la o wha akaur kupi tori ai me kara wari sani tiri ai e whakaua e kupe ni mea whai fuare a kuari Hallelujah. sani o e ni makua e hula eime au ke whakaua e kupe ia mea o ngā ruenga le atu Glory. nā ngore mea Hallelujah. whai fuare le atu Yes. Kemi la halu Hallelujah. Yesu le langi. Ma Yesu o ke alu e winga mai ronga nganga pa ia. O le mea e fo ai fu e va pe nga onga. Fe so soani ya ti utu. Na fa ne mame. Eime. A o le o la ku kamaro Simon. Ka fa a ngoi mai a pe ke ruma. Ma yo. E va kur ku pe fa. E va kur ku pe fa ka mo le nganga pa ia. Sure. Pero fa ka o kamaro kamare a fi. Ta ua i ore justa i marfalo. Amen. Ia pe o se tau tala atu nā re mata upuna ne afi afi. Hallelujah. Ia le tua. Malo le fasore ni vai ngola fe. Watalo fatu le uso ya tala. Le tato uso ya tala le tu le mafuta mai. Talo fatu fo i le tinaia portofine fo ia Anatonia. Ia o lo mafuta mai o lo i lauli ia Amerika Samoa. Watalo fatu le vai ngole le fiafi ia i ate fo le tu fine. Fatalo fo se o tato tina falianganga. Ya le ova ya tu le mata mai le ne fiafi fatalo fatu mam. Ya malolo nsai malo fo i fa malosi. Talo fatu fo le tofine ya lola. Malo lava malo le fa malosi le ne fo yasu. Ese le matango fio le mele o le faso le sunga le ria wa. A tato fai tau nei le fai upu mai usalo wakava mai le sunga le wa. Se yo o lava le fai upu e tolu suma le fitu. Amen. Hallelujah. Uloringa ko lua fai upu le tato faso. O le matango fia ia le mele o le faso fo ia le sunga le ria wa o le neva engol. Ya la le tamale o Simona. Fa me wala tu Simona o mana o e fa tau mai o isol. Ese fa ka un palo. Ese fa e fa ka wale le nganga pa ia. Hallelujah. Mela le ya tatu. A tatu ta pena lo tatu te o avelevi inga ile tua. Ma tatu ta pena tatu te fa fo ile taulanga fa fitai ile tua. Ele fa pe se ilonga la ke o le farsa. Onga e kwa ka penga la ile. O le ko kelo tatu e ma fa pena me e mo pa mo wale nganga pa ia o le farsa. Hallelujah. Kwa mo wale nganga pa ia o le farsa. No. Amen. Oro te me tatou te tapena so se mea lava tatou te faia so se mea lava pole lava le aso nga fua aso lua aso lulu se yo lava i aso sa men o ngai ke felua i lava o ngai ka muli ya kulenga nga pa ia ngai fia wo ya ki oi
ai le mafai o nga e mauainga le nganga paia pe aka koulea pe aka koule connect le atua pe aka koule o le upu le atua talo fatu le tua fine ya Christina me se fo ia Lisa ya malo le tapua bless malo lava fa malo sia le tato por kalami sia le tato por kalami pe ona tau no le sunga le lia wa ole ne vai ngole fifi ele fa pe ke la ku e kuma e kui pe se fale o lova ngale ke kui le atua se va mole sa mala ngale lima se fulu ala ku pele ye pe mafai nga fa ka masinga me ole va ngole nga pa ia mama kaika no ele mafai o nga ya o nga e alo fa ka mai nga pa ia va ile kamalo simon wa fia kama wa halu fai onga vai fa kaula iku o fia kama fa lo vai ku kamalo ka fa sanga mai nga iku yang ia paula le me manga o simona alu lo simona ia Filippo ma la vai nga ia la kam fai lo fai le baptisonga o le nukalia la ku lo kamalo fa mai se fa mol e ma fai nga fa ka mai ngala nga pa ia ala kala akamai nga fai soli ili fakaua se mia soli men ili fakaua le nga pa ia amen e fikala sa wala nga pa ia ya ke oi be va pe nga pa ia o mi fai vai aso a ko ali men haleluya ai le va pe o ka fao le ai sa puspa ia fai kaua ele alu ile upo le tua ai sa ila so sa ke manga o la kula nga pa ile se nga pa ia ka fao li men haleluya wa ia simonga wa fai nga vai fa kaula iku wa fai nga lu fa pe nga ia o le nga pa ia la mafuka ko ai le lo o le nga ngo iku la ya lo fai amen haleluya ia ka kompeira o Filippo makama yanga o faire papki songa le nukala ale mangai ia ole or ka ngaka wonga i lo mala mai le upo le tu amen fianga ia li liwa le nukala li liwa fa mai voi thank you lo o maua inga oi a fai o nga ke fa longo maringe fia nga ke fai a vai fa kaulai ke ro kala ki oi so ese mai makamanga so ese mai makamanga iwa peya ngai ke mafa wa oi o ngai mafuka kule nga pa ia ki oi fai ngo vai o fofo ma me mo fa penga ke lo no o nga luenga nga ki a polole ka mo fai fa se ina yo ka ko ma fofa amen ai vai ya ku for ka lo wa se tu lo wa fa nga ia upuku sa o ke mai ki o ala ke fofo kwa ke lo ela kala suafa Yesu fa nga le suafa Yesu awa ke kama fa o vai fa kaulai se tu haleluya e wa pa nga le mbia ya ke ya le pe o Simon ke ya we sa fa pe mai ya se fa mole i ave fu al fatto to se fa ka mai se nga pa ia nga le makai ka no e pa me ma fa sanga fa le kalo fa al kanga ya ki e ka di Yesu e me mali mo fa e se matango fio le upo le tu le ni afia o le kele yo me ko fa mangaku me akaku o le kele fo yo me ka kawonga ka ko o le me kawonga o wangi ka ko fa ma le me ka kawonga ka ko fa kemio ka ko isamo se ka ko o isamo kemio ka ko isamo ole falong so o yo ka dinga le vele e o solo se ma ir ka fa mo yo mai fa mo yo mai ai ka kala le o solo mai ngali ke lo men haleluya ia tua ei ole o ka ko ke fa ngai e mo moli ele fe au ile ne va ngole fiaf ai awangi ka ko pe yo Simon awangi e sa e musu ke lo ka lo fa ya e pe ke musu i la fa fi au se fa moli fi fa ka u mai e va ila le va velo e ke kalianga i la fa fi au ai pe yo ma e se le makango fio le upo le tua we va ai mo mla kanga kala sa le mala ngai o yo sale malanga lo ka kalu
O me foi la le ka ua ya ka ko lo. Le ka kalo e ka ua ka kalo ai. Hallelujah. Saulo le nuka le sau fe ko ai ma Filipo. Ele fa pea nga ma pea sa ngole sunga leo. Ele ma le nuka le ka ua Filipo. Kwa yo le malama. E pe va pe nga foi kaika. Au kale malama fa English. Ke ora ka sa o ke fa sa o me no understand. Hallelujah. Ai le va pe e mo ko yo lo malenga ngot palang ya pawaran me ya yes okay yes pawangal me boy. Ole manga ia yo le kanga ka sau au le sau fe lo i male kanga ko le ka usa o ia le mia lai ka usa o ia le mia le ngaki do malama wa vai le ke le yo le mia nga miso le langa le nukale sau le malama ya makuskusinga isaya sawara ko malo alu fai ka ale fa mai di si mai peo va ir kama ka va ngalo la peo va kama ma moi va ngalo la ave se le nga full se tulo ka ko va ai fa mai la inga wa umonga papa kiso inga le nukalia oh wow kwa uale nguko Filipo ma yon Hallelujah. fa mai ya wali liu le kamalo wai loa le kamalo o le atua le ka ko ki au ngai o le atua e fai me mafai o le atua alofa o le atua e mata utia o le atua e le tuli moi ai akako ya lwa riskemi wa ku lu e meliu nga ngula ko nga ira sa du fio fa fangu lu toli o ka ke me pokalami ala wo me okay ava ai dele makango fio mo ka nga kaya lu ile tu fo mai nga wo fa wo monga papa kiso inga lenu ka fa pemelo malenu ka fa tai wo malama e kuskusinga yang ala ko mga ia fa awau per kala inga Filipo. Hallelujah. Ese fo le manga ia io le tala le sa fam tala ina le sunga le awa ole ni vai ngole fa tala to ino. Stefano. Pawale ki a kongo a. Ka ko ki a kongo a pawale ki a tonunga nga kakala ile lang. Amen. Nga kakala le lang ia. Fa manguia mai ile tu a failanga ke ka penga ke fie ki akung oh wow ya e pe yo se ke fang lo sunga tu pai of time mole fa so matango fiel ne fia la sunga le wa o ya maso la sunga taif Amen. ya ri te fie se fa so ne fia fa talo fa tu Yes. isi o uso ya tu taulo papa lo te vai tu le haleluya e mata mai lunga le lai ya fatalo fatu la sunga le sofman malota to le Yesu Kristo ya te Hallelujah. po se fatalo fa fo se tatu tina fa le nganga ya ma se fole to fine ya lisa le o ya to po wa wai me ho lunga tatu pol kalame ya fa manu ya pe le tu e la fa longo le ne ya fia la ya na pio pa ia ale mana ya yo le ole belo o le tatu tala no le ya so fia au mai ia le fa so ho ia le sunga le o le cha ua o le fa longo Amen. e cha ua te le o la fa longo e cha ua foi ia le fesili esse le ka ua kamaro fesili haleluya e ai kai mi e ke mai e ai kai mi e ke mai e ke fesili le si o so tangata Hallelujah. i se meo le ki fia malama i ko ngor fa o tanga praise the Lord ole manga ia la ole kaku fa so le lea fia i le fo mai fa le nganga ka ko fa longo fo mai fa le nganga fa longo tanga cha ki vai le ai nganga fa longo alu lo peila ole apostolo le o Filipo nganga fa longo Filipo musunga ale angelu ya cheia ele i ko fa pe nga ko fesili Filipo po fea nganga ka umaya ele angelu ole awala al
ka o mai ele angelu ma le destination le ia le eunuka ele fa pea nga se le manga ala nga ui e Filipo ai se o le fa longo Filipo le fa longo fa le anga Hallelujah. le fa longo le musu nga le anga e fa pe nga fo ila ia to tono le fa ola tanga le atu Amen. e lema fa yo nga malama le sio so tangata to tono le fa ola tanga pe a le mo fai fo yo nga ka ko so wangi ko e le ma fai fo yo nga malama i yala o le fa ola tanga pe a ka ko le ka o ku ia haleluya e pe yala ona sa no vo do sunga tu sai fo yo le ile e nuka o le kangaka makua o kangaka ngi ia e tau fo i pe o tatou i ngava i kemi saka uo ka ko kangaka ngu ese haleluya wa tangata ole e nuka le ele o se tangata o Jerusalem e ese le kule sa wo kangaka le Amen. a ole fa kua o le tangata le na sa wo ye alo tatalo Jerusalem haleluya ia ka ko kere ilo ai po la wo ka inga le nganga ole tua e alu Jerusalem e alu ka kalo ya pa wa lek le alu le eunuka i o ngai le isi singa fa amala mala mai te ia e winga le fa o tanga po mai ia le fa upura toluluo po mai ole fa upu fo yo le tusi wana fai tawai ole nei pe yo le ma moe wa ta ina ia fasia pe yo le tama ima moe fo i luma ole sele fulu ele tangi e fa pe fo i o ia o le tau tala mai haleluya Hallelujah. ke lole me au mai ia le fa upu le kusa ole ngai ma ole Isaia 5:3 alo na fa upu e fitu o le fa matala talanga o le tala noa o le fa ringa le profeta o ia ale tuana ave profeta ia Isaia o mea o i puapua ngaro tatu wali fa ola haleluya o le winga lo tala sa fa matala tala o i sa fa i tau ele eunuka ai le malama ia inga wo fesili la le eunuka ia Filipo o hau e po se si le fa ta tau ia le ia nei fa yu po a fa mai le kala o i a fa mai wo kala ngo ai Filipo e winga le fa ola tanga haleluya fa mai wo fa malama e Filipo le winga o le tusi le Isaia ile eunuka o fa matala e Filipo ia pua ngana o ile li fa ola ia mantu fo le tai milen tai ia toi fo ile li fa ola i luma o Pilato fa mai wa fiu Pilato e tu fesili ele ai ma se tala le li fa ola le ala fa mau ku mai ile fa mai o wa avela le fa le kala ngoa a Filipo i le eunuka le wa le vanga fia makala ku le eunuka fa yo ia ma fa ia Yesu ke riso mo ngari mo fa ola i longa ola Hallelujah. wa le vanga ngau ia le eunuka le se yo malama i le melia alu lola ia le male oli haleluya o le mela le ngai ka ua i fo le mela le fesili wa e le ma fai fo i o nga malama ia se tangata pe ale fesili pe yo o fa na wa onga e pe yo ko ngo pokua onga e le ma fai onga e malama i la u mea onga le fai pe ale ko fesili fai ya onga fa mol fa malama me ki o wa le fa malama me ye fai ya onga ia ke alu se ya pe fe on sa ngola sunga ta e kusai o marka ko maka o polinge ya fiafi o le manga ia la le nga o se o onga ta ua mai i le kala nganga le a Filipo ma o le kanga ka le wa levanga fia sa loko wa levanga fia sa loko ai ele ai se si o fa amara o fiso wangi ia Hallelujah. wa levanga fia makala ku au ngai le tu ai le ai se si o kai dinga haleluya o le manga ia la nga fa mai nga umma fa makala kala i Filipo le o le winga le kusile ai Isaia i le eunuka le mai nga au kilo ko ka malo i le vai fa mai lo ia
aku lo ingale ka aku lo ingale se kope papa kisonga wa haleluya pe ngong sa ngolo sunga ya wa ai se ya ole ka ngaka wa ulu kingo inga le fionga pa ia le tu ole ka ngaka wa ia he received the word of God i longa loko ole ka ngaka wa ka lia Yesu e ave mo nga lima fa ola nga sa we lunga inga fa mai le fa pe nga ko fa akali le unuka mai e lola ia le ole ngal benga e sumar tasia ngal benga sumar tasi fa upo e sumar fitu nga ila fa mai ka la petelu a fai nga lofa ia a fai wa lofa ngia ele atua ila to nei e peo na lofa ia te tato o ai e o ke ka fia ile fina ngalo le atu haleluya mai o ai e o te tau fia ile fina ngalo le atu haleluya ke lo o da uso e lema o le ale me wa mai e ke longo fia le me wa mai ele nganga le atu ia te oi e ke fiu e ka fiu wa ia lo loko malo mafau wa ka kau lo nga fai e peirau i haleluya nga laku o Filipo fa malama le unuka peng mga olo mal unuka ka dia Yesu ave mo nga di ma fa ola e pe fa pe nga se fa ka nga ko kongo le fa ola tanga a Yesu ke riso ai mai se le tala ina o lana tala le ya le fo wa ave fo ia tatou fo i ma ave fu fo ia le tatou polo kalambe Haleluya. Usa ole ka ko ke o mai e ka ko ke o mai ka ko ke ku lima tu le upo le atua e ka ko ke o mai ka ko ke fesoso ani atu fo i ala le upo le atua haleluya o ai fo se tangata ola e le kari ya Yesu ave mo ngari ma fa ola avea fo ia le kala i le eunuka ma Filipo e se to fa i le ngata e li liu mai i le olanga tuai e li liu mai le olanga tuai avea matangata fo e avea makangaka o fa fo winga i ko kongo le fa ola tanga haleluya Amen. o le manga ia la le ngale o se tala no le ne ia ala ia fiong pa ia le tua Haleluya. ia Filipo male eunuka le wa levanga nga e kai pei fu ele wala awinga ele tua Abrahamo fa mai nga wala awu le tua ia Abrahamo e kula i malu le ngu folfola inga e alu ye ele ifa pe nga fesili Abrahamo ele tua ele ia se kala Abrahamo ele tua nga le pawal me Abrahamo nga fa nga ku e lunga alu lo ai nga fa asingo ele nga pa io le tua Abrahamo o la benga ye nga kau ngu haleluya e fa pe nga umala ka ko e lemba fai fo io nga onga malama mausita ia tangata i le afionga pa ia le atua pe afa pe ola ia ile ko inga loto masalo lo ko inga ka ngale e masalo ile upule ka ko kalangoa ko ia haleluya ele o so ola ele o ku mau la e pe ye feke nga i vele le haleluya ole manga ia la le nga ole fa so le ne ia fiafi wa umanga ka lia ka ngaka le upua wa umanga ka lia le unuka le upu ko fa asingo le unuka male vai ia Filipo haleluya ko papa kiso e Filipo male unuka le ko mai walu male oli haleluya walu male fia ase he's free wa sa loko wale ko yai ngi mele anga sai le mafau le unuka le wale ko yai se tangata tuai sai le unuka le Amen. wale ko avea fo inga ia se ka ngaka fe alele e au ngangi kupi haleluya e kai pe ola nga mele nga fai i le kupu fa fingele o ka naki usawa wale ka ngaka fo me wale ka ngaka wo fa fo winga wale ka ngaka wale ko e wa nga o Yesu ke riso ala ilo na lotu asia wa ia i lo le fa o tanga Haleluya. haleluya e pe yo se to e fa popo tuna le tato fa so le ne fiafi haleluya vi ele to malo la val faso malo fo ile tu foi no le upole to le vai ngole fiafi patalo fa tu le tu fine ya faith ya male sunga le lia o ya James
ia lo whapea o na mafuta mai sini au se talia malo le soifua malo fo i rangi ma ia whatalo whatu fo ia tapu soa pen filinga ia malo lava le on sai malo fo i le mafuta mai le nei vaenga le fiafi whapitoa le whatalo whasio mātou ta mawhaifi au ia le mafuta mai fo i lunga le tātou po kalame le nei vaenga le malo le soifua malo le on sai ia i le atua malananga luenga taua ia o mea ia o ai whaasua ia watu se whaasua ia o na pasi atulola ia le i le auso nei le sunga le ria wa o male sunga tupa ia mo ni la faso mul o tato tu lata fo i le fai uina tato por karame ni mai ngole aso na tato pe ia na pe an fasa no ia le wa o male sunga tupa ta ua tato falong tato falong wa fa mai le nganga wa uma me ngo va ku ia ko ia ti en wa le fai o tato poto o foi faia lo tato malo ia wai alu ia vai ia kwa ia ngai fi falo ngolongo fi akulo makama foi ngai kam ia ku ia ki ala ia le wai de fi falo ngolongo ile fa so ino le upole tua amen vi ele tua taua ia le ole tulanga le o ile fa so ala uso ne pe o ta o le falo so se taimi lava tato te o ile mamalu le tua e le taimi sa wai le nganga le tua musu atu ia te oi haleluya fa penga foi la le mele nga fai e Filipo fa mainga o fa longo lo Filipo ile musu ile fetala inga le angin pole sa no anga le angin ta ua ia ole fa long fa maia wa alu ese wa alu ro ia Filipo sa ole sa no anga sunga ia tupa o fa asingo ele anganga oranga alu ia Philip alae muri alae o male nganga dakui vai ole nganga ile se tino haleluya ni ke o fa pe po fela le nganga ilumba i men ole nganga ile se tino haleluya me nga ka ua ilo ka ko falong ka kala lo falong o fale nganga o nga e follo lo la ile me la fa singo ko ele nganga ya ki o ki alwo ai war kala ka ko falong o fallalang ia onga akile la ia le ngai alupio ka ua ia ka ko falong wa fa mai ale le leilo ka ko falong or ka ko falong enga ke fa ia le me ka ko kia nga inga i falongo ia nga inga ia ile ka ko savaling anga le le falongo a Filipo ile angel haleluya ai longa fe kau Filipo male e nukale yes glory ai fa mai len sa no foi le sunga tu pa ile nefef amu ia oe pe a fa aula inga se kasi yaki oe pe pese fia angelu le langi o kusi foi lo ngoa ile kusi ile apio le ola pe a fa ola inga se kasi aki oi mele manga ia yor ka kum ka upul ngefia ele ngaka ile ko fa fangu mai ya ka ko le ka ua le ka ko falongo awa e ke ma ke fesili awa e ke ma e ke ka kingo e ke le lo se mea amen haleluya manga ia fa mai na fa upo e tolu suma valuma tolu suma liva la ma ko fai ka wa ringe vai ngala fa mai ona fai atu leo ia fa pa u mai le no fo fa ta vale ono ifo leo ila uo mali vai o Filipo male enu ona papatiso fo ia te ia o ila uo mai le vai ona sengia le Filipo ile nganga le li le to ilo ia le wa alu fo ia ile malanga mali odi wa ile manga ia wo ifo nge la Filipo male nuka le wo papa kiso wo fai Filipo le ngaluenga le baptiso wo papa kiso e Filipo ia le nuka le ai fa mai ya wo ora ke mi wo ko fo ia le nuka ora la alu ko fa wa ulo ngamalanga wa alu fifia wo ngamala malama le ikusi ia manga ia yor ka ua yor ka ko fisili haleluya ka ua yor le yor ka ko fa alongo o nga ho on the end of o mia mai
kwa e malama ma e fia wa e lo se me Amen. ka ua ia o kusifo o ka ko faso ile ni vai ngola fia o se toi fa fangu le mo o ma ile tato sa valinga le ia ile ni vai tak e fia ni e nuka le maka mai ni fia Haleluya. Eu foi a mako. Hallelujah. E ke mi mako ke o e ko kongo ngayo ma sio mako e kalesia. E ke mi mako ke le mala mai i mea ia e ko kongo le kalesia. Ole ka ua i o kala ko fesiri mo onko kwa ka ngayo ia lo la ia le fai. Wale lakua lakua peia o kama voinga le wa leva ngai kongo le kalesia. O nga fale kongo la ia le. O nga e kua ia soro la ia le. Kusi lo la ia le lo lim. E vale manga ia le fo ia le nuka le o fo ia. O fo i ma le fia, fo i ma le oli ai sea. O nga lo mala malama le e nuka le. Ile mea le sa la kumanga ia. Fa fe kai fo le loto le nuka le ia Filipo. O la fe kau i ma le kangaka o le tua. O fe sili ai. Ma fa malama le kangaka o le kua. Ile nuka le kusi le anga la kumanga ia. Be nga fa ya ka ua fo ia ka ko loa. Ka ko loa ka kalu. Ai awa le ka ko wo le malama ia. Amakanga mai ngo fai upu yang maku a. Pamaya nga ko fo i mai le nuka mai e Salema wo umanga ka kalu. Ai sau fe kau i ma Filipo. La sau la kifa mais kama la kifa le malama mai. Ai fe kau i lo ma Filipo. Hallelujah. Me vai le ka ua lo kala ngoa ma lo faso. Ka ua i lo faso. A fai e ise mea ngai ma mafa ya ki oe. A fai e ise mea ngai kupu i lo savalinga. A fai e ise mea ke manga o mia ai le fisosoangi. A fai e ise mea ngai ke manga o ia kupu ko kongo lo ainga. Faso. Hallelujah. Ai ke lo fakuanga po kalame mo oe ma uiringi e fiaf. Ia sa o le kangaka ke faso ai. Nga alu ngela le nuka le ses kangaka. E uma i fonga fai nga luenga lea. A wai loa mai o i Samoa. Hallelujah. Wai loa mai o i Ausekalia. Vai le nuka le sau le malama. Ma fe kau ingeia ma le sunga le lia. O le laku le malama ia le mea le laku manga ia. Le fe au le laku manga ia. Ai fa fe kai le loto. Le sa o le kangaka nga alu le nuka le. Fesilia. Pape nga foi la ka ko le ulanga le tatou te ola. Awa ke mai ke fesili. Vai o le poko le ya ka ko. Vai ka ingo o le poko le ya. E alu ngaka. Ai au ngalo fesili le sika ngaka. E sa wer ka nga fiso soangi mai ya oi. Ile meanga ke mafakia. Ke ronga le mo se sio ka ko ele i o ni fa Afrika o lima ngi me fa pe fa inga ka o le ngi o langa le savalinga o ka ko va ai le savalinga le o ka ko sava vadi ngi vai ka o sawa le sawa le o lunga upenga ta fa ilangi a ka ko le fa ikekela ia ima ka ko le maka hala ia ke lo e fa se inga ka ko le sawa le fili mal ki apolo le sawa. Hallelujah. Awange ka ko pe yo simonga. Awa ke fie fa yo vai fa ka ulai. Awa. Muri yang e ko saula ile e ko ax mai ile e ko ax mai ile ngang pai ke lo awa ile se ngang pai e ulai sis. Hallelujah. Famalo simo ere ne fiafi. Awa ke mai ke fisit. Awa ke mai ke ax. Pekele lo se mea. A e fia malama se mea. Ax. Fesili lau fai fe au. Kangaka ia kaunga mo mua e alu ke fesili ai. Fai fe au mo lang fatua. Pau yo kangaka e loa pui ka kou.
Pau yo ka ngaka e loa stay le mela ke la ko ke fesili ia la ua ai wa ke aru pepe isa wo ko mo le kale sia wa ke aru la wo nga wa umai fonga ia muringa fo ngi kala nga muringa fo ngi nga ke fesili ngai lo mea la aru fa popo i me nga fi mala mala Hallelujah. ka ko lo le nga ku la le ka ko men ai ka ko le o fa kasi male upole tua ka ko le nga lulu e fa kasi ka la ile fina nga lo le tua fa e fu alo ka ko nga lu ma nga ia ole amu ia Filipo mo fa ola inga se kasi nga ia ai ka ua ka Cristiano le ne vaita o fai ele ka nga lu ngor ka la yo le upole tua o ka mai e faile ka nga luenga nga mai e ka ua le atua le ne lalo langi inga ia ka ko o whakau ngu ulo na finga ngalo po o ngai ke moia nye ka ko pe o Filipo ka ko whaalongo longo lei le kei me wheka lai mai ailo tātou atua ia ka ko ka kala lau whaalongo Hallelujah kakala lau whalongo whaleanga. Lau sunga le ria wau. Hallelujah. Marore whaasoa fo ia te orua na uso ne fiafi. Ore mangai ai o le tala le ua o ia ire whaamatara ina fo ie lo sunga ne fiafi. Te le se awa onga. Te le fo se au ngā ia tātou ia ngā lurui. Ile ngata ile ngaluenga le tua ia o fafo atu le ngaluenga le tua le tātou te whaasoa ai o le mea makau kia le kalare ai mai le kala Filipo i le enuko a whai o taritonu i lo loto ato mai a whai wa taritonu i lo loto ato. Hallelujah. E whai lava. Ina ua umauna wha malama le tamaro o Filipo le tusia i Isaia na whatauina na whaitauina le tamaro. Whaminga ora wa savavali wa kau aku i le vai unga whailo re e nuka ia Filipo haua ke vau ia Papa Kisu. Hallelujah. Whamere kana ka maro Filipo a whai ua karikongu rou loko o le tala ngai whamamafa mai ngāre whamataranga ala tamaro Filipo a whai ua talitonu i lo loto ato. Mea ngai ngai ai le tātou ngā lulu e tutonu ma whai a ngā luenga le tu. E whai ma lea, whai ma le taritonu. Nā i le ma whai o kako, whai e se mea tātou lea. Tātou le taritonu i lea tu. Hallelujah. Ai a whai ma le taritonu. Kero, ere ngaka ina whaamanu ia lea tua ia te ui. Ai whaamanu ia fo lea tua lea ngaruenga, ngai whai tonu ngaruenga lea tua. Hallelujah. Lea ngarakala kuspa ia whamai e sa ili lea tua ele tangata ea. E tapua i ma le whaamaun. Amen. Ale aila le tari tonu ma le whaamaun. E le ma whai o na tātou whaia le ngaruenga lea tua. Glory. Ai fa mereka la kuspa ia inga wa umau nga Papa Kisu kamaro. O nga koyo ifo le mare enuko. Pawale ka nga savali ya ko yalu le ikui konga yalu e fa fe kawile le enuko. Nga savat ai umare nga ruenga ka nga kare. Ai se ngia le nga o le tu.
ka malo Filipo Hallelujah. ave le nganga le ku ma ele makau kia le fa Yes. wa makau kia le fa unga le ngai Filipo mai le fefe fa mai le kala ar kuspai sama ko i fa ka ape hinga e rori i o saudole ia le kale sia i Jerusalem Hallelujah. fa sala la winga kala fa sala ai ko koe nga o apostolo to tonu le nu Yela ye mar ka malo pe ke lu mak malo yo a walu ngal ka malo se ke fango e ta la i tonu sa mario oyo ka malo Filipo walu ngal Filipo kongo sa mario a mata ona ta la i ia le upu mar finga ngalo le tu le se senga le tala le mar tala ar ka malo i ko kemo Hallelujah. Ore mangai ore kalangi ko kemo fa bengar. Ore mangai ore kala le muka nga saunu tangata ole tu. Hallelujah. Hallelujah. Ele tu. Abai nga alu ngore le. Ore le mala. Ai saulu tala le afi afini. Fa mai na saulu tangata ole tu. Ora fai tau ore tangata e nuka le tu. Ai le mala. Hallelujah. E vai ore mangai o me fai le tu. Ese wala le tu e tu foi na não me fa nga fa mercar ku spai e pole ale le tato pole ale le tatala pe au na le tu o fai u por tu spai e fo wala fionga le tu Hallelujah. ese wala fa pena una tu fai le u por le tu au na Hallelujah. amen ahora tala le fiafini Kele yo kanga taria ina ile fa ora tanga I. Hallelujah. Ore ngu o sa maria. Thank you, Lord. Ore ngu o sili yo na. Ore ngu o sili yo ngale anga. Kanga nga oi si tulu. Kama fa o mea kama yo. Ai fa fitai le tu waka dia ile a nu le upo le tu fa me kala ku spoil. Nga fa longo o pe kelu manang kamo yo hange ro ko kele ka ko karia inga le fionga le tua I to tonu sa mari o mai lo e tatan o la me le ka kalo mai le ka kalo ina ia mau fa mai nga ere ai se sina una po ere ai se singa nga fi o ile nga pa ia anga o mai no mori e ka kalo inga ia fo ha ile nga pa ia fa amana malama ya la tu le tala ingo le fionga le tu mangia lingia fiafi tele me fifa soa ya tu oili upo le tu fe mai de kala le fai ka winga ele ako fai ka mare upo fai upo ko ru fa mo le ngai fa mai Ole foi upu foi ole tusi ona fai tau ai. Ole nei, pe ole mamoe o taitaina ia fasio. Pe ole tamai mamoe foi lumo le sere furfuru e le tangi. E whapea foi o ia o le tautara mai. o la e point ya Yesu Kristo Yes. Hallelujah. e un fa so mo so e tu pa ile la fa ko se fai un o fa ma rosia te o le fa film Glory. mai e pe o le ma moi wa ave sele una furfu fa penga uma le tari i o tangata ai le malama e nuka le mele le upure nga mana o le nuka fa e malama lai fe sili le nuka ya Filipo po ai le tangata e fai po se tas po se tangata ai na malama le nuka le fa malama nga e Filipo o le afionga le tua tu singa i sei fai me yo ina li liu o ina roto
Nanga o mea ngā whaalongo ai ia le apostolo leo Filipo. Ma whaalongo e fwere e nuka leo. I le taimi na ngā ave e le atali o re tangata e whasia e ono oe maa o re tangata angasara. Hallelujah. Thank you, Lord. Whai mai nā tai atu i te tonu o le potu pui. Ma whaapuru i le ie. Ai whai mai e le ai ma se tala. Whai mai nā tu wheangu i ai tangata. Whai mai nā sasa ma le tā e rona tua. E le i ai ma se tala e whapenau na ngana ai le atali i o tangata. Ai sea, langa wa umana whai le tio a lea kua ma lonaru. I le keiminga o, i le wari e lunga le maunga. Minga o, ma be kelu mai. Whai me o rai wakuru wari e o mamui. Ai tatalo i ai su i le maunga. Hallelujah. Ai fio mai ai ia tangata e tōlua. Whai mai o Mose ma Elia. O le whenanga kuai, o le tūra whono, ma le perohetanga. Ai mai se foi o le whenanga whou i le temi na ia Yesu. Mai kolu awa e nganga i loa i ngā. Ai tolu foi maunga ke kele ngā whape ngā o ngā whai e le atua wā venga i to tonu o le nuu o le atua. Hallelujah. O le ata o le tūla whono, o le ata o Mose. O le ata o whe au mai le atua, o le ata o tamaro e tsaia. E lia. O le akar kamaro e lia. A o le ata o le whaoratanga, o le ata o Yesu Keriso. Nā lai taka ngore wari ia i le whainga o le maliu o Yesu. Ma wha atu langa ai le taimi e whapenau na ruatu ai no nganga. Whai mei le kala kuspa ia ua pupula longa ofu. Wai mai o le ofu o Yesu wai pupula. Hallelujah. Ua makanga li iua longa tino. A kako whai kau malama e le kala longa. Whai mei le ngaka i ngā pupula longa ofu. Whai mei e pupula mai pei o le la. A o tangata i tō lua i au kafa. Whamei o la tau, o la ua refa pe ngā unga whau tua i a Yesu. I le keimi o le a tu ina atua, i le alo o le atua e whasia i tangata. Hallelujah. Ke rau mea ngā le fia Yesu yang kama i ngā mamui. Langa ngā mamui le wali i, ai le kakalo. Hallelujah. Hallelujah. O la alu Yesu e kakalo. Ai mo moe nga au auna. Lai alu le kari o ka ngaka kakaro. Ai mo moe na wari o tangata lai au auna i le atu. Praise the Lord. Ha me kara kuspa ia ua kei fokam. Ki kiro ku e kōkoru. Ke o soe kuro makama whai a Yesu. O le arara ko whai angi whale mō rātou. Ma le are kala Yesu ngā whai e. O le hakari i or kanga kai re e whai e re se whale ngofua. Roa le Yesu o le ato i fo i rontama. I le taimi na a maka o ngā kuria. Whamere kala kuspa ia o tangata ngā alalanga le taimi o le lau pama. I le malanga whaatupo Yesu Keriso. O tangata lawa ia na toi alalanga e whaasa tauro ia te ia. Ai sea e manga o e wa ai e whai e Yesu se wa venga i le mea ke lera. Pei ar kala furele inga ua umanga mariu Yesu ua liu mairo na tino i tua. Ona sau e Yesu ai rei kari kongo i e kamaro. Ia koma. Hallelujah. Ape ngā umala ngona ngai to tonu o le nuura. Ai rei kari kongo i koma.
Nā re kala ka ngaka ngā whai de kemi ua tu o ero na tino i lungo na sātaru whambai. Whaola ia oi a te oi. O le manga o e wa ai se wa venga e whai e le atu. Awa umaona whai e Yesu wa venga matilo tilo i ei. Ai le ma whai a unga kari kongo. Le manga o se me makau kia. Praise the Lord. Ane au ngā i o le mariu Yesu. Mafua e o ngā maua roa whangoa. Maua le whangoa o mātou nei whasoa atu le whiawhina. Hallelujah. Mai o le toto e le eise ila e le eise ponga. Mea whai ngai whai mai ka maro Paulo e mika i le sā tauro ke riso. Hallelujah. Aisia, langa o le sā kauro whai mai ngā kuku i e whao ngā kawhe whai le koko i Yesu i lunga o le la au lea. Praise God. E mika raka maro Paulo le la au o le whao lo kanga. Ai a oi maha o le whiawhina. O yeise me whapenga o ngā e mika. Hallelujah. O e mika e le whaola tanga na whai e loa tua i ate. O e mika e le alofa tu noa na whai e le atua mo oema. Mafua i o na maua e tātou le nofoanga, tātou te a ai whaatase ma le nuu o le atua e nungo le laulau ai. Praise the Lord. Pamei ina ua maliu Yesu. Wa sae lua ina ei le ie. O le ie sa pupuni ai le manu. Hallelujah. Au whianga amaka maasai mai. Amaka kui laro piang amaka mai lu. Alelu. Amaka mai lu. Loa inga. Le ei wa umma le tongiola. O angi ka ko nga sala wa umma nga wha maa ngalo i le aku. Hallelujah. Ni a fiafi. Ya. Tari tonu fo i le tātou talarea. A vea le au na Filipo mastangata e whapena una o au ina tātou. O le au na e tū mare whamahas. O le au na mare whamao. O le au na e ustai. O le au na e whaalongo. O le au na e iai le mamalu o le atua. Hallelujah. O le au na e whapena una alofa i le atua. Hallelujah. Whapena tātou. Au na mare whaamau. Una maua rea i tātou. O le mea o ro whapena una fo ai fua mai. O le anganga paia. Thank you, Lord. Hallelujah. Amen. Ya. Sambo ai. Ya, o le whaaso muli na. O le lafo atu le lai tu o le ko. Ya, o na matu le o se mātou tala muli. Ya, malanganga e whaaloro. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Sunga tupai. Mo li fa malo la sunga re awa o mo le fa so o le ne fiafi fa so matango fie. E fa talo fa tu la sunga le awa o matini. Yo le o ai to le ai me lunga por kala me la sunga le awa o ya. Fa talo fa tu ya te le uso yo le o la talata ko fa i fo le por kala me ne fiafi. Se to e ponu fa pia tu fo i tu sai fo i male pa marosia le sunga le awa o. Ia po se fa manatu fo i mo tātou le nei fiafi. Amen. Toi fia au mai ia le fa upo e tolu fitu. Pa mai le kala a Filipo i le eunuka. Pa mai ua fai atu e Filipo. A fai ua eta le tonu ma le loto atua. E ma fai ai lava. A mai ua kali mai ia le eunuka. O ke kali kongu o Yesu Keriso o le alo le atua. Hallelujah. E manga o mia o ngā kākou karikongu i o kākou loko. Amen. Ma kākou whaatua i le upo le atua. E whai ngō fia i o ngā kākou karia le upo le atua i o tātou roto. Amen. E pe i o na iei fo le whaasoa le neia fiafi i le tusi fo i o whaasoa i fo i a mātou fo i le auso le neia fiafi. E manga o mia lo kākou karikongu mo kākou roto ato atua. Inga ia mawhai o ngā kākou karia inga i le upo le atua. Ale. Ia a fai fo i o le te matamata mai fo i lunga le polkalame po fea lava e te maua ere nei polkalame o lo e mai moa mai ai.
avea ia le whaasoa fo i le nei afi e whai ma wha manatu ia te oe a mai se fo i le savalinga le tātou te iai. E le ma whai onga kako malolosi pe a kako le malamalama i le whaalatanga. E le ma whai fo i ona tātou malolosi pe a le tusai la tātou savalinga ma le pinangalo le atua. Hallelujah. Ai o se toe whaapi atu nā e tusai fo i o le porkalame le nei afi ia kako kalia Yesu e avea mō ngā li ima e avea mō kako wali i mō tātou whaola i le nei lalolangi. O le ngei lalolangi e le o se lalolangi mo i tātou. E le o se nofoanga mau fo i le nei mo i tātou. O lo o iai le nofoanga mau mo i tātou. Pe a whaapea e kako ke koe whaafowinga. Pe a whaapea kako ke li liu mai le leanga i le lei. Hallelujah. Pe a whaapea e a vea i tātou mo tangata fōu. Hallelujah. Wai le mawhai o ngā kako sauwha ngā atu le ola e whawawau. Pe a kako le kari kongu le upo le atua. Sosoani i le si o uso a tangata. Tala i atu le tala le leia Yesu Keriso. Wai na o le paua leo le whaola tanga mo i tātou. O le tala le leia Yesu Keriso. E pau fo i leo le awala mo i tātou. O le upo le atua. Hallelujah. O le ala fo le na o le polo kalame ale ave fu o le whaatua tua i le nei afi e taulongolongo atu ma a watu se whaamanatu a tonu e au ngā fo i mo o ea a o tātou iai i le tamo enga le nei vai tau o le soifuanga. O le kamo enga, e le i whaapea na whaapea mai lea li whaola e whai ngō fie le tamo enga. E le ai, hallelujah, you had to earn your spot, hallelujah. E ka kaunga e ngā lue malos inga ia ka maua le mea le ka kou ke kausingi o ai o le ola e whawawau hallelujah ai wa leva nga e fia mamulu mai e ke au ngai le atua ma ai onga e iai mea le ka fia i tātou hallelujah ai wa leva nga e fia manga au e ke oso mai runga le neipolo kalame ai ai mea le e whaale tonu i tātou, hallelujah. Ai mana o mia lo ka ko whaalongolongo le upo le atua. Ia e whaamalosi au, e fangu, e tu taringa atu, o le upo le atua. O le, it's like a wake up call, e always e aluaku i o ka ringa le upo le atua, isea. Langa ngale paua leo le upu moni mo i tātou. E le aisas e ke fiu e whai kau le ia kusi komi ma whatever love story e ke le maua i le saolotonga. Ai ngā le paua leo le mea kako ke maua i le saolotonga. O le awhionga pa ia le atua. E paua leo le mea kako ke maua i le moni ma le whaamaoni o le tala le leia Yesu Keriso. O awhionga pa ia le atua. Ia avea ia le whaasoa fo i o le leia fiafi e whai mata oso le neiva yaso ai mai se fo i o le tātou tamu enga. Whaalea nganga lau ka mo e ngiva i ka ora soifuanga. Le ua kako ai aku o kele le mau ai wha mai ia kako kuku mau ia kako sawa vali ma le ami o tonu whaatua tua i le atua so anga ta talo Humbe awa nge i lek lau ka kalo awa nge i muka lau kui atu i le tatalo i le atua. Wha mai o kai mi umaka ko ki ka kalo aku ai e kali mai o ia a vea fo i tātou fo i ma fesosoani fo i ala le upo le atua i auna le atua e tātou te whaasoa atu ai pa melekala Yesu i o ngā auso ai le i ku ua Yesu o ngā auso mai au kou atu e whainu umalawa maso a tau fia mana au mia le fesosoani o le a fio mai le anganga pa ia e sosoani ati auto hallelujah le anganga pa ia ngā le ngau wha akau e le ali i leo Simona ia ai pecha iani ua whaasao e le apostolo Petero hallelujah e le mawhaionga kako whakaua ia le anganga pa ia o le atua po supernatural e kako ke le mawhaionga kako whakauhinga le anga o le mea fo a inga fua mai e le atua e na o tangata e si la fia e le atua e matau ia te ia mataritonu ia te ia e mawhaionga maua le mea lea hallelujah ai o se koe
whapipi atu nā i le nei afi atu sa ai fo i le polo kalame, ia avea ia le nei polo kalame e whai fo i ma fangu i o tatou o langa, haleluia. O le upu fo i le atua, e le o se upu a mātou o le upu o le atua, mai o le upu e tu talinga atu. Haleluia. E pe ia se toe so atu na le nei afi atu sa ai ma le tatou whaasoa, ia avea i kā kou maa, e pe o le au na leo Filipo whaalongo le i le anganga pa ia avea hoi kā kou, ma le eunuka nga ka lia, nga umang whamamalama e Filipo e winga ia Yesu Keriso, e le i whaapea nga koe Yesu si moment ar ka ngaka le mga oro e papakisoinga, aisea, ua fia manao e avea o ia Yesu Keriso e whai mona li i mona whaaola i le neilalo langi whaapea na umala tātou le au Kerisiano. A whai fo le te whaalongolongo mai whai lunga le polo kalame, po whea se mea te maua mai le polo kalame le nei afi. A whai e ke le karia Yesu Keriso e vea maua li i mau whaaola. Ia, ki karikongu o le pōringe i e kakauonga onga e whaafowinga ai, o le pōringe i e kakauonga avea i oe matangata fau. Haleluia! E pe se tu e whaapopo atu nā e tu sai ma le tātou polo kalame, whaafetai tere lawa i suafo Yesu Keriso. Amene. Haleluia. Ia le tua le nevaingo le fiafi, ia. Le nasa moalo tau whaafonga anga le nevaingo le fiafi. O le tātou polo kalame nā ni nei fuia fiafi. Ia aluma ave le upo le tua le ne fiafi. Ai le i whai atua la ni whamanatu fo imani nei forfulanga fo le nevaingo le fiafi. Ia, o le wala watu malenga nga whala alo i lau sunga fo i le ri au hau. Ia, e te whaia le ta talo le whao le tang. Ia, ona mawhai i fo le tātou polo kalame se talo le ne fiafi. Lau nga whalo alo. Haleluia. Haleluia. Ia, oi tama. Thank you, Lord. Haleluia. Kalame ne fiafi. Whaifu o e wharongolongo mai nei pō. Ia, e o e mana o e whai se tatalo le whaarotanga i atu. Manga ia re kalo ka maru i rumia. Haleluia. Rumia sufi ku ngā whai po sufafu me kala i rumia. Mai o vai. Ia e whaamaro lo mai atia. Haleluia. Ona whaamaro lo reo hau e ia. Haleluia. Whamele skana ka maro. Ia e whaaola mai atia. Praise the Lord. Ona whaaola ina i leo au. A wao oe o tea. Ni rii ia. Glory. Thank you, Lord. Mana ia ne fiafi. Au e maua mai nei proklami. Yes. Mana ia le tatu whatai tai upo le talo. Haleluia. Ia e whapena e fui una sosoani le talo. Ia e te talo mai e taritonu i le atua. Haleluia. Ia, ona whatai tai mai ia e nei e fiafi le talo. Haleluia. Glory. Haleluia. Amen. Haleluia. Haleluia. Tamau wala au ia te oi. Tamau wala au ia te oi. Haleluia. Ua tu watu rau tangata ato toa ia te oi ni nei a fiafi. Tu atu lo tangata ato toa ia te oi le nei afiafi. Glory. E te taria ina ai le loto ma lo uanganga ia te oi. E te taria ina ai le loto ma lo uanganga ia te oi. Thank you, Jesus. Wa fo ini whale tonu sa iei le tu na i lo atu. Wa fo ni whale tonu sa iei le tua na i lo atua. Ai mātou te tari tonu o oio le atua i te alofa. Ai mātou te tari tonu o oio le atua i te alofa. Talo ia te oi. Talo ia te oi. O le nei a fiafi lo mātou tama. O le nei a fiafi lo mātou tama. O le a tu ina atu ai lo tangata atu toa ia te oi. Le atu ina atu ai lo tangata atu toa ia te oi. Ia e taria mai. Ia e talia mai. Hallelujah. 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 Thank you. Le tuolo mātou tama. Hallelujah. I ia oe nei a fiafi. Glory. Hallelujah. Thank O you, mātou Lord. whaalongolongo. Thank you, Jesus. Ua mātou i loa oio le tua mani. Hallelujah. Hallelujah. Whaafitai tele le whaatasi mai e lo ngangu paia. Yes. Leo o mātou whaalongo ina i o mātou tino sa e whaasoa. Sa e taita ina le nei pol kalame leo o toi whaai.
ai whai ulava i la o fio lo mātou tu. Glory. O mātou wala au ia te oi ia e whaia ia te ila tau o taria ina le tatalo le whaarotanga le leipo. Hallelujah. O a fo ini mea e whapena una whaamaro sia ai le latou hola au na ia te oi lo mātou tu. Wala au ia e whaia mo i latou. A o nei a fiafi mātou te whaafitai. Hallelujah. Yes, Lord. Wa umane na luenga le tangata. Thank you, Lord. Thank Ngā tia le mātou whaatau waaro mātou tu. Hallelujah. Ai ari lo mamalu lo mātou you. tu. Hallelujah. Hallelujah. Wala au ia te oe nei a fiafi. I le nei TV whaamanuia i le whaatonu Yes, ma le Lord. wharetua ma le no whaalo. Yes. Whaamanuia fo i le lava loa o Samoa o mwhai o na mai mo mai nei pōlo mātou. Hallelujah. Thank you. Hallelujah. Whamanuia le ekalesia, so se ekalesia i le nei lalolangi o mwhai o na maua mai nei whaamanu. Le nei polo kalame lo mātou atu. Hallelujah. Anga le lei o e tamari nei a fiafi. Glory. Se taimi o nei pō whai e mātou se malolonga. Mia lo wanganga pa ia e whapena o na moe ulu, moe wā, moe tau whangu ia te mātou. Hallelujah. Thank you, Lord. Mātou te ala whai ai mātou le a sofou a taia. A o le vi inga e tū mau lava i la ufio. Thank you, Jesus. Wala au ia te oe, Hallelujah. o le a mātou tu ua le Yes, menei. Lord. Hallelujah. Ta talo i lau whaunga, ta talo i lau toto ina ia whapena o na kawa ma sausauina ai a wala o le a mātou uia. Yes, Lord. Hallelujah. Whaatau nuku manuia i tonu o maota malawa o whaamuli mai ai a inga lo mātou tu. Hallelujah. A o le vi inga e fo i lava i lau o fio. Ia, whamanuia fo i le nei a fiafi. O a fo i ni tūlanga o le aso a tae au. Ai maise o le nei vai aso a toa lo mātou atu. Ia, mua oi muri oi mea mātou te whai. Ia e manuia ai lo mātou atua. Ia whamangalo mātou se mo mātou reanga. Whamanuia tamā. Ia i to tonu o le nei ngā ruenga. Ai maise o Samoa a toa lo mātou tamā. Ia ai maise fo i le nei atunu o New Zealand. Mātou nofo mau. Aua fo nei ngalo ia te mātou. Se lo nu pelo Israel lo mātou atu. Tala le tuspaia o ai lava e whaamanuia e lo nuu lo mātou tu. E whapena foi ona e whaamanuia i a te mātou. A rofa pui lo nuu, la vehai lo nuu lo mātou atu. Hallelujah. Ia o le mātou wala aulea, ala atu i le suafa o Yesu, ala langa le whanau o le tua, Amen. Amen. Hallelujah. Via le tua. Ya. Samoa ia o le por kalame na o le ave fu o le fatu le ne vai ngola fiaf. Te tuli tau mai le tato por kalame i le fiaf la sa mo nei. Te mi masani lava le afa le tu le valu. Tato felo ai fo ia tato falongolongo. Ya, po le afo ise fi au la fa peo no mai. Ya ma le ave fu o le fatu le vai aso. Fo no nai fa manatu. Ya i so tato tu no pelo Samoa. Ya ila to uma lava fa peo na mau nei au kilani New Zealand. Ya, o lo whawau pia ia au nanga le e ka le sinei. Ya la le lato, ya la le fale o loa. Ya au ale fonga tau mawhasio tatou atunu. Suatu, ya i Papakura, ya tatou whailoai. Ya whamaile tatou a whamarosi le nevaenga le fiaf. Au e te maa e te whesili. Amen. Laku whesili, pe pole ale me te fia malama. Ya whesili, ya olo ia ila whenga luenga. Lau fufonga fia, ya tali fo i o mana onga fo i pea e suatu. A laku e le lava lau se lengi, fisit. A laku e le isau tupe, whamali atu, fisili. Aleluia. Au fo i nei ngalo ia te oe, ia o loo whau au pea le tato au nanga, ia i Papatoe Night Market, le Papakiu. Ia, susu i fuai, tala au i fuai, ia whatau sau Papakiu, luas fulu lima tala tau Papakiu. Tō lua tangata me whai on tau mawhai. Ya, au fo ina ingalo la fea las falaile le tula lima tatala le tato Papakiu ya ilalo le nai market. Latu ya ma tato tal noa ia ma fa kau wai sau ke pua. Ke ma moi oh men. Ese le mata mo fio ke ma moi le fa kau lo ia. E la kulis kanga ka fa kau le kas. E la ku ngale pe ma sa
ai umanga kau sami kasile ai koe fo ia fa mai a mai sa se fut e mafai e kele ia ke ma mo le fia ia susu atu ai ia matala au tu ia fa kau sa ke ma mo ai le ka u ku ka fa ia ke ma mo angola ke la ku ke ma la fo la ku ma le fa un wangi ka u le recipe avoila ngi la ngalo lawa lau o tai pang o tai oh man suli matara tau fang o tai ai fa amalia ina lolo tu mayor kamare wing mama kamaka TV o tai ka ke ma o nga ya le o tai pa la vale o tai e ka ke ia sa oli lei ai manga ora sau pelo o tai e fai fenga ma ko fai pelo o tai ai manga ora sau pelo tai susu ku falolo o lo ma pelo o tai o la le ngalo ya toi ya ile a mai ala so farai o le vai aso nga fua ile so tonai ya o le tato faleo loa e tatala le fitu le tai ya ile afale tu la valu ile fiafi suat o tato papakiu ya o le polas farai ile lima ile fiafi vai va via sa so leo ngai kele nga e kai fole valu pe afai fole fitu o mai ale papakiu melete lo le fie o tangata e o ko fa ka papa ki kile lo por la fofonga fie la fa ka papa ki po le manga yo le sosile sa o lo fonga fie sa o diska kai la ko fa o le fa ka wose ai nga wala ku o lo fon fie ia wala ku so wa o peso nei se nga le wala ku ai se o le lo fonga fie na fa papa ki haleluya ia le to voka ko ole ole afa ole kamanga e ko singa mai e giro ye roto tang ai wala ka la kula la ka kifia ai ka la kula fa sen ya ole yo fa na de siku wa ki da ai ma ya le la por ka fa ka wa ya foi mal la fong fi fo vai fo ye foi papa ki u le me nga fa ki e la se de ninga haleluya ia le to ia na tato papa ki va ve tu nge ke u la ku ia u uma ia nga e hika foi la ia mako ia mali di paula vale me fa ile mal ia la tu tato nom tato filo ia mata tu fa o la le nai maki ia ma fa tau sau ke pua sau o tai ma sau papa ki lo su lima kala men e ke fo ile fale ba a e ko la ku ile sas fale we need the feedback e manga mia mako le feedback fa tai fo ile loto le man tuat fa tai le loto inicio o tato tu nu o lo fa pe ona fa tau ma fa pe fo iona tu mai lunga le i vilo lungo le Facebook e ya faftai le to le to lango faftai fo ile feedback men ale vi inga ye fo ile to ya mai alas falele awana ingalo la soto nai mai le fitu le taiao ile afore valu le to ile afore valu le po I mangili luas la wongo sumal fitu Parkland Road I mangili io tato papa kiulia ya e fa wa fa nga kukusa lava on papa toi ia ma I mangili I sosi lo fa pionga ngosi ai le tato papa kiu ya su mai tala au mai ya fa tau fo la so papa kiu e anga ka ki an papa toi ya le la mangili ai manga o fo ila o mangili la F-Post cash bank transfer mau o mami ya ai la ku ngai ngalo lau kat ia ma fai pay way fo ma fai le pay way ya ai la ku ngai ngalo mami nga em fai le bank transfer ya pe mai fo le cash ai manga o mia se wifi o ngai FCD mai la ya e provide for le wifi fa fera pera ku ngalo ma fa fera pera ku ngalo ngai ko foi la mau o nanga ya mau mela ya e mau e foi marca ko ke mamoi marca ko o tat e mau o mai ya ai fa pe la e mau ka ko masi nge vai aso e mau vai foi marca ko masi I mangili
ya lo o male masi lo laka mai lo laka mai Everything must go. everything must go ai ka ni ya au foi nei ngalo ya to lo fa va foi le fale o tiulu ale ni se fu ale uso ya i papa toi so i foi ya e fa funga lo wau e sere mata fif e sere mata ta ata o le uso fo lo fa pleno ngalu e so se koi ngasi kaili ya ta to tu pulanga ta la vole fia kama fo ngale pe e kosia kwa i la ku mau fo ngal ko ngasi kaili nga po le fo le o kingo lo le me ke fia oh man e mau pe fa vasse fo le lainga fo ngale e mau fo i au vai ke po polinga lo wala ku e ka ngo fie Ahora si kaili nga ke mga oi men e facing kaunka ai le pa u i la usu ia sui foi matala au foi ia fa funga lo wau ia nai mena ia e to longo pueli e so tato tunu ia nga ifo suifo ia e fa tau sa papa kiu fa funga lo wau ia mai la kul ka ko falo lo ka ko kalkal ngoan ia makako o falo lo fui wifi maua le ipo kofe maua lau piriaki ai fie piriaki fai ni me kausami o e fai anga e kausami o ai uma vanga kausami te fie piriaki maua fai fai nga e ki piriaki ei mo nga ko fai free lunch de ai Patalo fa tu de por tu ya bilero o tu ma o mai le tanto talo fa faltua Maloro sa ya ore wala na mafai ya ru wala ku fala wi lo ne fiafi ya la i tatu fala lo le men ma ria le au na ma se tatu fala lo au wan me ka uri le au fenga o le su o tu matara tu au ma wale ma uma me uma yo tatu fala inga a fo me nga ke manga o mia o fala vela me tau a inga so fa nau ya o meu fa poiponga ya em foi o nga fai ero wa nga ere le que ta fo le so soan ia fo i fara vera ari e fa sa mo nga lo sumaria e fai ta to ore wa lo sunga fo ide nga fa marta to fara ya ma ala le kaimi ya wa ko fo so soan fo lo su ya le fo ya ke role na vitala so ke role me leo ke maka yangi o le tatu falolo o le totele o si o tatu wotunu ya ka ke lo fa ya ko se tu langa ke ko ke lo si o tatu wotunu o lo fa pea nga mau al ku langa le homeless i le tu le tatu falolo o le wingo la tala e ko kiki a aso ako o aku kanga kai fesili a o samo tau o telefai atula o se tula au ka fesili pe ingi free food ele ngatala i kula ke mi ngale fenga ar ke mi le kapungi pe ke mi nga wa makanga lo lofi aku ia homeless ia aile tu haila ele fa pe fo i fua le tangata dia o le fo ila nga lue fo ila nga o le tu tonu i le fololo e fo a lofa po le pangi keke po le keke mamui men alo ka wa le ka lo ka dia kule manga ongo le tanga mera le suatu ai la ku fo ya le lava lo seling ya e fa lava ele tua lo fa ta ya o paunga ngai fam natu fo ile ne vai ngolas ya awa ke mai ke la awa ke mai ke la lo fo mol mawel tato tina o nga ye fo tina o le vai aso sa teni na ye fo ni si sa fa pe ona sulu atu fia ai ma fia fein ya fa pe fo yo nga alo lo fa ya ile tato e lo se vi ingala mo le tato staff maleka ko falolo ale vi inga ye fo ile tu wa alu le kanga awa mawa singa mia e kadi ele manga o ngala ngala ko ya ole pe tu langa na fa pe nga fo la ka ko papa ki ala ku fo ele la mo singi ya suatu e fra ko ye e fa lava ele tu ala fata e laku ka ko mafuka ka ko karkala ngoi le le yo le tu ya kala tu sa no la su bota
Mongi ya upotus pa ya. Mai awaka ko ke fiu ka ko ke anga le ya. Le anga ka ulanga fa pe ngai fia ile tu. Amin. Beor tu langa na ai kero la o le si me ke va ai o e si ka ko kan ka samo e ngo foru mo falolo e ai se kopi se tulo mai ana ile pe wo po pongsa nga wakuru la ile o fa ka ko va ai la ile me fa ile tu e waku isi e fia ai o isi nga wakuru la ile manga fa ka uri me e vai le ka ke ro fa ka unga ko si liva ngai ka a le loto ia male mana onga lo tanga ia tari le tanga ia alu le kanga au akali lo na mana onga ia ole tulanga na ia ai Samoa ia mato te fatu le ni vai ngola fiafi mato foi le talo i fu mole ia tama fu ia maritina fu ole fu na tu ole ne tu ia si tato tama fo ia maritina ia kawa masau ina ulu e totol tama mamu e ne ro malanga alo fo tire atu ia ole fo la no fo tu fo ine ia ma tatalo atu ia fa tau no manu ia ai mese fo yo le temi ole a tu va ama ia le lua fa inga malanga alo fo tire atu ia manu ia le ne fiafi ya pauna ia ai mole atu le nganga faftai i le sunga le fatonu ya mole tato mole avanoa mole tato por kalami ya ni pe ona tata no atu i le usoni ya e mafai ale fatonu ona en mai o ka ku ai ke ro faftai le loto i le tu o le mau ala lava no ya e tatala ai le avanoa ya e fa so ai le upo le tu faftai le sunga le fafengainga ya pola sunga fo fatonu mal fatua fava no ai no le taimi ya o mai e fo isa vali mai fo ila uso nei malo nei tangata fatova ya e fa wa le ave fu o le fatu tu tau nei e fa mon le tu tari le tu ni mana onga tono loto na fo se mana onga fa pito tono loto lo sunga fatun tari fa dia le tu ya se i mo se mas ya o mako sa vali mai fo le mas e fa se ka ko i buki i le fia yo maka ko ko va i le ofisa ia nga fe kauia ia o le lava e le o au vai mai la sunga fatun ia via ia o le ne fia ia to God be the glory forever and ever amen. Fai o lau galuega le nei uao tu lai masavali eta uatu o ile la lola time